Ua faamaonia mai e le Afioga i le sui usufono o le itumalo Faleata 4, le Afioga i le Igoamatua ia Ale Vena Ale, o le faaletonu o le auala na faaaogaina e le Fono Faavae e tufaina ai le tai $150, na saofaga ai le tala faalua o le seleni a nisi o i latou, lea ua toe valaau e toe faafoi ane le $150 i le Fono Faavae. Faailoa e le Afioga a Ale, o le faiga muamua sa taumafai ai le aufaigaluega, o le faaaogaina lea o faamaumauga tusitusi aao, ae mulimuli ane ona toe faaaoga ai lea o auala faatekonolosi, ma o i na le toe saofaga ai le tala faalua o le seleni. Faailoa e le igoamatua ua maea ona logoa i latou uma ina ia toe faafoi ane ia seleni agai i le Ofisa o le Fono Faavae, ma ua tuuina atu ai le aso 30 o le masina lenei o Iuni e faagata ai, a o le i faasee atu loa suafa o i latou uma o le a totoe mai ai lea lisi e le Fono Faatonu o lo o faatonutonuina le poloketi nei a le Malo, atoa ai ma le Matagaluega o Leoleo. Ae o le toatele o nisi o i latou na faailoa e le Afioga i le Faipule, ua maea ona toe faafoi atu seleni.